Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam, no kayat mo nga awan pakaisagsag makam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di man ang tilinawlawat mo. Tama ka pungtot ti kaaruba. Gapo iti kinalawat mo. Arsagid kiti day dya babay, ah. Pudno mat anangisit. Anya nga rod no isumat ti pan nakaparaswana. Oy, saan ka man unay anauyaw? Kas kala napintas met. Ulitam man ti imbagam. Di, imbagam asyak ti kapintasan iti matang mo. Ita kastakit din ti bagbagam. Kasanukat kastakamat ngamin. Nauyaw ka launay. Di mo ammo amasair met ti tao nga uyawem. Apay ko maamasair da no pudno mat ti bagbagak. Saan ka kadimat amasair no ibagada asarang talapayag mo? Tapod numet? Imbag ti sarang. Ti kimup ka palapayag. Tadalat tamay bagana. Anya tinadamag ko akinaapam, gapo iti kinasalawasaw mo. Imbagak lang nga aglang a senior citizen basuron kit den. Anya nga min tinaknakan mo, ta imbagam a senior citizen. Katawan pa'y mo 50 na. Ay anya nga rod kat isuma nga rod ti panagkitak. Saan ka man analabid launay? Kaamamat base tangiwat mo. Intun kuan nakasarsarak ka di tatimang piwis di tangiwat mo. Ay saan kumat nga ipalubos ah? Saanak mo nga agsaon o saan ko nakita? Dumngag kakitday iti pamagbagak. Pagsaya atam matlaang. Masara ka dagita arsagid at tao. Agsakit-kit din tinakamda kat agpay sumat. Kano dilawanda ka, masaktan ka kadimat. Sa anak nga arsagid, nanang. Ala, makaammo ka nga raw. Nakitak man nga kuy-kuyog da Kristi kanday dyan nga Edwin. Anya ko manog kuy-kuyog da. Adda manen sa baling agtartaray di tautek mo? No nagkuyog dalaang, awan ti Malaysia. Ngam no nag-sweet da nga agsarsarita. Adda anomalya. Kasano ko maan nag-sweet da ako nam? Di mo lakat madlawan ti sweet ako na. Oy Sonya, saan ka man nagsarsarita akasta? Amangan no adda makaidanon kadakwada? Anya ko man no idanon da. Agpay sumat anakitak anag-sweet da adwa. No anyaman ti makitkitam dita, saan mon nga iwarwaras? Naawatam? Apay ayang agpada kayo kaninanang, akas laman lada kasaklaunay. Bastaan na damday tangiwat mo? Saan ka nga agar aramid iti istorya? Ay, ulitak manan. Saanak nga agaramid iti istorya, no saan ko anakita. At dan sa man ang istorya ngay naramid ni Sonya, Anya manan ti naramid na. makapungtot sa ni Edwin, gapo iti inwarwaras ni Sonya asarita. Oy, bagbaga man day dya Sonya. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam hay, jakman ammo iti dadya tao. No kasday na laeng, awan lat ang mukaon. Imbaga kunday taken kwa na. Ay, awan to ti pabasulan na, tadimat dumngag. Ay no jak to la makapagtapal, amangan no matibab ko. Agbabawin to, no ada makaiturod ang mga ramit ken kwa na iti kasta. Imbag, ta saan pa nakasarak? Ha, dayta ti sangkay bagak, ngem ipapilit na ti rason na akilaw. Nay, itaman pa'y ngawan kakuyog mo. Ayan ti kasinsinukit mo. Ah, si kagayam jay kunada amang iwarwaras iti saan anasayat at damag ah. Aguray ka man. Hoy, bimalbalasangan ka nga makikuy-kuyog ka iti adda asawa na. Naira na laang ang nagkuyog kami. Tamay maysa ti pagtraptrabahuan mi iti ili. Manong ti pangibilbilanga ken kwa na. Rason mo lang, dayta. Anya manong. Talagaan narugi ti panagpampanunot mo anya. Ti babon ka man laangan. Aray ko. Tinibagnak nga. Ay, kurang pa'y dayta. Dayto'y pa'y... Salbag ka.
Sajak nakabalas. Agdaran tingiwat ko. Gunggunam, di ta ka manlangan. Maminsan pa'y tamakitam. Saan laday ta ti maramanam? Ne, sika ti masabat ko, sika salawasaw. Nagkabibaw matangiwat mo. Gapo siguro iti kinalaing mong agsaw. Tinibab nakit din ni Christy. Gunggunam no saan ka la kumababae, kuktarak tangiwat mo kahit. Kayat mo, salawasaw. Ay, ditakan. Mapala ko. Hay! Agsao ka pa itisan nga umno, tadaitak day tangiwat mo, salawasaw! Anyan day ta itsuram. Apay tangiwat mo? Kaslamat tan sungot ti kabalyo? Salbag day jay a Christy. Tinibab nak. Sinipat nakpay. Idarum ko. Idarum mo? Kasano no idarum na kamet, gapo iti kinachismusam? Awan pa maneknek da siyak tinagapuan day jay asao. Ado ti makasaksi iti inlawlawat mo. Adda ka din nakakita iti naramid ni Christy ken ka. Awan, dua kami laeng. Ket, no di na aminen, asinaktan na ka. Daytoy nagkabibaw ang iwat ko ti pamaneknek ko. Di nakakinabil, no saan mo ngamin a pinadakes. Naimbagan, day takas lasong ti kabalyo ako na ni Matyaw. O anya, aglawat ka kadipay. Sanak mo't nga aglawat no saan ko nakita nanang. Nakitam laang anaira na anagkuyog da Christy ken Edwin. Nangaramid kan iti sarita. Agpay sumat nga min nagkuyog da. Apay, no adda na ira na akakuyog mo di tadalan, kayat ka di asawon day tang adda relasyon yaw. Tsak makikuyog di tadalan. Awan siguro ti mayat ang makikuyog kan ka, gapo iti ugalem. Siyak ti mang lik-lik-lik nanang tamok asan anasayaat. Nga ta, sapay kumatapod no day ta imbagam. Ibalakad ko kan ka asaan ka ngaglablabas. Ay saanak ngaglablabas nanang, usto lang ti bagbagak. Ti dakes ket no saan ko anakita. Dayjay ti maday. Oh, anya ka di tikit kita am di tatawa. Tauray mula itil ay day tasakam ngagsirsirip. Kita man, nagkuyog damanan, kunak tumat. Sino tinakita man nagkuyog ako nam? Nakidya agin sisingpat at tao Kundi ti babda kanyak, ngampud no matimbaga. At day ta ka manen, nakitam la nagkuyog da, agsao ka manen. Nasakit tinakam ko iti inaramid da kanyak, tinibabnak ni Christy. Pinagungtan nakmat ni Edwin. Nuan yaman ti aramidan da, awanin bibiyang mo. Saan kan ngaglawlawat? Sa anak mat nga aglawat mo awan nakitak. Sandala nga ipakpakita kanyak ti aramid da. Sino ka kuma? Tasanda nga ipakita ken ka. Naglaing kakit di ang agipapan. Oy Sonia, idila na minsan ti panangibagam anakita managkuyog da Christy ken Edwin. Ngam apay ana iwarasan iti intero a barangay dayta nga istorya. Nasakit tinakam ko, isungain waras ko. Nakita ti dua amatak. Ay unay kalakit din aya Sonia. Apay aya anakaro ti kinaman na naom. Imbag tinalaing asumao ngam ti umal. Jagmat kayat ti agbalin nga umal. Sikatay kunada anarigat ama spelling ti ugali na. Isuro da ka, ngam natangken latta ti ulom. Ay, mas dawak no apay ababalawon dak. Awan mat tinakas nga aramid ko. Nagdarom ka no ti asawa ni Edwin. Sino ti indarom na? Kanapay ang nagdarom? Ni kanuson niya ti indarom na. Inwaras na ngamin nakita na anagkuyog manen da Edwin kan Christy. Kaano ka now ti pan nakakita na nagkuyog da? Di na minsan ka now. Aldaw ti Sabadaw. Di la na minsan ngam nagwarasain. Ti alistunan na nangiwaras iti istorya. Ay kat nagsursur nga taan ang ichismis Oh, ita, idarumdan. Ay, nakababaen. Dayta nga rud kahit. Naalaala ti anak ta. Dayta kat maibarbarangay gapu iti kinalawat. Kasanong ngamin anaiwaras ti damag may papan kada Christy ken Edwin. Ket idile na minsan anakitam ti panagkuyog da.
iti chat kan text. Anya? Ay unay kan. Ket kasano itan, papaayaban na kan ni Kapitan. Agpaisumat ang nakita. Day tati ibagam iti sango ni Kapitan. Sigurado amultaan da ka, numapanagnakan da asan apudno ti sasawam. Diyan nagdarom ti mabainan, tapudno ang nakita. Isupay ti madanyos, tamang taktak iti oras. Apay ngamin aya nalaing kang agchismis. Anya nga ita, agsasango kayo ni di barangay hall. Kat sumango agpahisumat. Delikado ka. Kuna ti asawa ni Edwin, alima nga aldawon apimanaw ni Edwin dito'y lugar tayaw. Kung nadala ang apimanaw, nakitak nga ron. Apay nga ipapilit mo. Ni Edwin, imbaon ti kumpanyada iti Bisayas. Kasano nga iso tinakitam? Ay, sabali ka now. Kaliklikod na mat tinakitak akaangkas ni Christy iti motor. Ay, ado ti mang panaknak ang nakakita asaan ani Edwin ti kaangkas ni Christy iti motor. Sino ngay nga ro, Dayjay? Day takot ay kunakan ka. Anya itati ibagam kan ni Kapitan no agsasango kayo iti barangay hall. Umay kumamot ni Matyo takadwaan nak. Awan pa'y matsuporta na kanya. Ay, masuron kan ka ni Matthew. Masapol ang madusa ka gapo iti kinalabid mo. Daytoy alalaki ti kadwak idi na minsan nga aldaw. Ni manong ko. Kaslamot nga min ani Edwin ti panagkita. Di mo pa ila napanagnakan? Ngam inwaras mo kit din babaon iti cellphone mo? Kaliklikod na mat nga men. Pagmultaon da ka, tapno saan kang agruam. No kumamaibalot ti chismosa, ay ipabalod kan. Ay sorry Kunak kami no ni Edwin tinakita ka kaangkas mo. Sakbay nga agiwaras ka iti saan nga umno adamag, pankampay nga umuna. Sana na maulit. Talaga asaanin ang maulit. Tapag pirmaan ka. No ulitin pa'y, dakdakkel ti multam. Nakaul-ulimak matoy balayaw. Ayan ngay nga ta ni Matthew. Di nakpay kinadwa ni barangay hall. Sanak nga tangay ayatan. Imbaga na nga ibain na ka, tamang ibabain ka kanaw. Ang mga nupim manawan, nag-awid ijay lugar da. Apay ngay. Ay ayatag ti asawak nanang. Apay ngay pinanawan nak. No ay ayatam akas iti kunam. Apay adi mo tong palan tikid daw na ngagbalbaliw ka. Di lakit nagpakadan. Ay, masigurado ka na umakan ka. Gaputa nagmade, ti ugaling. Anya ngay ti aramidak nanang. Ay, surudam, katagpakawan ka. Ikarem ngagbalbaliw kan. Apay apimanaw ka, di ka nagpakada kanyak. Di nakbatpat yan. Imbagak asar dengam tinagmadi nga ugalim. Ngam di ka mangitaltalag. Ikarik, agbaliw akon. Sana na maulit lakay. Agawintan. Ipanaknak mo pa iti panagbalbaliw mo. Sakbay asubyan ka. Kasano ang makitam ti panagbalbaliw ko no adayo ka mat. Adumat lang ti mangidanon kanya. Ibagada no nagbalbaliw ka wano saan. Agkarkariak saan ka di. Intan, agawintan. Nakaikadeng akon. Agsubli akto lang iti balay no talaga nagbalbaliw kan. Ngam no madamag ko asaan ka pala nagbalbaliw. Lipatin kan. Intakit din lakay. Agawintan. Saan ko akabala na mapukaw ka? Labing itak. Ngam na uma akon iti ugalim. Ala, agawid kan. Sangputan kan to no agbalbaliw kan. Annadam ti panagsasaom tapno di ka mairubong. Amirisam anaimbag ti ingka isawang tama nga no dayta ti pakaisagmakam. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Sound Effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.